En çok 2. Şimdi de yine köylümüz olan değerli abimiz, Dostluk Eşitlik Barış Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Ali Çavuş'u alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Kendisine özel bir teşekkürü de borç biliyoruz. Και τώρα τον αγαπητό συγχωριανό και τον αδερφό μας, τον πρόεδρο του Κόμματος Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, τον κύριο Μουσταφά Ali Çavuş, παρακαλούμε να προσέλθει στη σκηνή για να παραλάβει τη τιμητική πλακέτα. Νιώθουμε την ανάγκη να τον ευχαριστήσουμε για τις βοήθειες που μας έχει κάνει αυτή την υπέροχη βραδιά. Tamam gel istersen tabiri gel. Teşekkür ederiz. Bu arada DEP Partisi'nin kurucusu efsane liderimiz merhum Sadık Ahmet'e bir kez daha rahmetle anıyoruz.